qanitin. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din. Atau kama qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita hormati dan kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus guru kita khadimul majlis, yaitu guru Saifur Rahman, dan juga guru kita guru Syarifuddin, serta seluruh alim ulama, guru-guru agama yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang mana di dalam dada para ulama inilah dititipkan ilmunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita pada malam hari ini memperingati Isra dan Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tempat ini, di majelis ilmu ini yang diasuh khadim majelisnya oleh guru Saifur Rahman. Jadi ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan harta benda. Rasulullah tidak meninggalkan emas dan permata. Walaupun baginda Rasulullah pernah ditawari gunung emas, tapi Rasulullah kadang mengambil emas itu untuk umatnya ataupun untuk keluarganya. Seandainya Rasulullah mengambil gunung emas itu dan Rasulullah meninggali zuriatnya emas, kira-kira bubuhan Habib ini sugih-sugih benar, ulun sugih benar tidak? Atau Habib-Habib nang lain sugihan ditinggali Rasulullah gunung emas. Di sini membaca burdah. Nah, di burdah itu kan ada Imam Busiri mengesahkan warawadathul jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Jadi ujar Muhammad Al-Busiri mengarang burdah ini, warawadathul jibalu syummu min dhahabin, dan merayu, menggoda kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gunung bepender, menggoda. Napa gunung ini emas, jabal gunung emas, jar emas jar gunung. Wahai Muhammad, amun ikam hendak nah aku nah ayo hendak dianu gunakan aku nih emas nih bepandir emas sih guru mama merayu warawadat wajibah min jahabin, kadenya gunung belah kan. Ini ada gunung belah. Sembang ambat asam-asam ini sana gunung belah. Habis belah, lawan batu baranya habis. Ada lagi. Ini gunung emas. Kalau gunung batu bara tuh sebaket tuh berapa seton lah. Apa sabak kada tahu ada penambang di sini ada. Wah, kada ada nih orang susah beradaannya. Allahu Akbar, kada ada kawan
ditakoni berapa sepaket telah PC 300 kan PC berapa ratus, ada PC 200, ada PC 300, ada nenggono-gono itu nang bubuhnya tuh kada tahu lagi PC berapa tuh sekali angkatnya itu jena hibak terakhir itu batu bara aja amun emas sekukutan itu ya Allah berapa kira-kira gunung emas di Madinah di Mekah itu ujar gunung nah ya Muhammad amun hendak yuk aku jadi gunakan anak dia baik makanya Nabi mah ambil emas itu lalu ya Nabi nah kesan juriatku di mana-mana dunia ambil ke sini banyak Habib sugih-sugihan berada seripah sugihan cuma Rasulullah kada kenapa ya karena je Nabi duit itu kada menyelamatkan emas itu kada menyelamatkan harta benda dunia itu kada menyelamatkan benang menyelamatkan manusia ini supaya masuk ke surga nang kayak apa ilmu lamun kada ada ilmu nang apa nang digawe hendak sembahyang bau dulu mandi wajib kada bujur ya kan mandi haid salah ya kan kada tahu banyu mutlak kada tahu ati air mutaghayyir banyu nang berubah ya banyu ledeng nah bian lamunnya mandi lamunnya kebanyakan bubuhan PDAM membuat di kapur kebanyakan membuat lalu banyunya itu berbau kapur itu banyunya mutaghayyir walaupun berubahnya bitahir dengan yang suci tetap banyu itu hukumnya mutaghayyir suci cuma kada mensucikan lagi namun dibawa mandi wajib mandi wudu bisa kada sah wudunya kenapa karena banyunya mutaghayyir banyunya berubah berubah warna atau berubah rasa atau berubah bau minta kalau dipikir ya guru-guru lah nah dipikir gitu berubah warna misalnya banyu tadi jadi banyu teh banyu sederum atau di pauduan buat teh sebungkus jadi teh sah lah bodoh banyak itu kada sah suci lah banyak itu suci aja boleh jadi minum banyak teh cuma kalau baudu mandi kada sah lagi kenapa karena banyak itu sudah namanya bukan air mutlak lagi banyu teh biar sederum biar besi udulan banyu nang teh tuh kada sah udunya kenapa karena airnya suci tapi tidak mensucikan kenapa jadi kada suci karena mutaghayyir berubah apa berubahnya warnanya dimasuki daun teh jadi banyu teh kada sah udulan itu biar setong 5.000 isinya banyu teh kada sah mandi wajib wudunya kada sah lamun kada belajar ilmunya nah banyu ledeng tadi Bang banyu ledeng tadi dibuat di kaporet lalu bau kaporet ngarannya banyu kaporet berarti kada mutlak lagi airnya sudah muqayyad ngarannya berubah bau dengan berapa rasa dengan bau si kaporet tadi nah lamun kada belajar nangga kayak ini bisa bahapal wudunya kada sah mandi wajibnya kada sah sembahyangnya kada sah kenapa karena kada berilmu berubah padahal berubahnya dengan nang halal dan tohir suci banyu sederum pian buat di baik kopi 10 bungkus nang kana tuh jadi banyu kopi ini nah banyu kopi suci dibuat kopi jadi banyu kopi dibuat gula jadi banyu gula diminum boleh lah setong kopinya nih pasti berlebihan nih ada yang ambil berkat gini mun ulun habisakan ini kada kau guring sampai isuk ulun
Ya ada nama kali juga ini kena jemaah mamalar kok sisanya itu aja. Itu. Jadi menyakaukan nali lagi pada ini gitu. Nyaman bakal kebebinian tuh dapat juga dapat. Mendia bisa kan ini bisa ada mau guring. Suci, tapi kada mensucikan. Umpamanya sederum banyak kopine, kau lagi senduh do. Nah itulah ilmu yang ditinggal Rasulullah SAW kepada kita. Ilmu baudu kayak ini, ilmu fikih dan sembahyang kayak ini, ilmu tauhid begini. Nah tadi kita di kitab di pesantren bicarakan ilmu tauhid sifat 20. Sifat 20 hari ini masuk kepada bicara ilmu Allah bersifat alimun. Allah mengetahui bersifat ilmu. Dalilnya Quran wallahu bikulli syai'in alim. Bagi orang yang belajar sudah meyakini dikatakan bahwa Allah itu mengetahui segala makhluknya, segala apapun yang wujud di alam semesta ini diketahui oleh Allah, maka dia hasilnya takut hatinya kepada Allah karena takut maksiat. Kada wani maksiat. Kenapa? Bila maksiat Allah tahu, maka bila tahu Allah membalas. In khairan fa khairun, lamun gawian baik dibalas baik, wa in syarran fa syarrun dibalas jahat juga, diwas gawiannya juga kada baik. Jadi di mana aja kada wani manggawi maksiat. Nah, apalagi laur berjalan kada beserudung. Allah Ta'ala melihat, orang sekampungan melihat dia jadi saksi bahwa ia berjalan kada beserudung atau pakaian nanti nama ngantat bah ini pakai nyut sekali, maaf bebinian lah pakai nyut berjalan. Nah Allah Ta'ala melihat aja ikam nang kada pakaian tertutup aurat itu, dan Allah membalas, dibalas oleh Allah karena kada nutup auratnya. Ini ilmu Allah Ta'ala memberikan kepada kita supaya aurat tertutup, sembahyang begini, berwudu begini, tauhidnya, etikatnya begini, akhlaknya, tasawufnya begini. Kalau dia belajar Allah mengetahui, maka batinnya takut kepada Allah yang mengetahui perbuatannya. Dia takut maksiat kepada Allah. Jadi tasawufnya khauful maksiat, takut kepada perbuatan maksiat karena Allah bersifat ilmu. Nah di bidang tauhid, di bidang fikih, di bidang akhlak, supaya kita belajar ilmu pengetahuan. Nah syukur bana alhamdulillah di tempat ini bamajelis Guru Saifur Rahman Hakun, Guru Saifur Rahman ini beuyuh lah maulah majelis di sini, maka hadirilah majelis ilmu itu. Dimanapun majelis ilmu, hadiri, kumpuli, jadikan tempat itu supaya menjadi tempat yang paling baik, paling indah. Ini kadang-kadang nang parak ada mau tulah, rugi benar itu, nang jauh maginnya. Rugi benar. Padahal ada dalam kitab ulun baca Ihya. Setiap isukan Kamis di pesantren ada ulama Ka'ab al-Ahbar dalam Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Beliau membuat perkataan Ka'ab al-Ahbar radhiyallahu anhu. Kata beliau, "Lau anna thawab majalisil ilmi lau kana sawabu majalisil ulama badalin nasi." Jikalau pahala orang yang menghadiri majelisnya ulama yang mempelajarkan ilmu pengetahuan, majelis ta'lim, jika dinampakkan pahalanya laqtatalu, ujar Ka'ab bin Ahbar, niscaya manusia itu berabut sampai berkelahi, bisa berbunuhan untuk bisa mendapatkan menghadiri majelis ta'lim itu tadi.
Jakanya dinampakkan, dilihatkan. Nah, pahala menduduk hadir majlis ilmu. Ini hadiahnya berat orang hendak majlis ilmu do. Sampai bakalahi bisa bebunuhan berlawanannya. Yang penting aku hadir. Bakalahi dijazaknya. Jaka ditampilkan. Bebunuhan bakalahian. Seandainya dilihatkan lawan manusia pahala nuntut ilmu bakalahi berabut. Ada ini berabut meninggalkan majlis ilmu. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi suqin suqahu. Sehingga meninggalkan orang-orang yang mempunyai jabatan imarah, kepemimpinan mempunyai urusan-urusan akan segala urusan-urusannya. Pokoknya aku tulak ke majlis ilmu dulu, aku tinggalkan aja urusan yang lain-lain itu, tinggalkan aja. Padahal orang ini memegang perkara jadi pembakal kah, misalnya jadi camat kah. Nah, ada majlis taklim, oh aku nang penting hadir majlis taklim dulu. Urusan bola KTP, enak. Lawan pembakal bola KTP nah. Urusan menaikkan surat tanah, kena dulu. Pada penting itu dulu. Hadir majlis taklim dulu. Nah, itu nang berisi urusan-urusan gak tidak meninggalkan perkara apapun. Apa nang gawian bina penting benar tinggalkan dulu karena majelis ilmu. Seluruh imarahnya gawian perkara-perkaranya ditinggalkannya, apalagi mau unjun aja. Ini gara-gara mau unjun aja kada tuh ke majlis taklim. Udah haur hari ini mau unjun aja. Mau unjun aja jadi. Padahal kada ada kuliahan aja sekali boleh. Benyanyi boleh kada ada kuliahan juga. Nen apa banyunya baah. Kada kuliahan juga. Anduri kan kada kuliahan juga puyo maginnya. Kada melihat aja puyo mana umpannya. Kaur mata undang nah orang melapas banyu batu bara. Karena kuliahan juga baik menuntut ilmu undangan. Hudur majlis ilmin khairun min alfi rakaah. Sekali menghadiri majlis ilmu lebih baik daripada sembahyang sunat beribu rakaat, banyak artinya. Bukan ribunya itu jumlah al-adad ghairu ma'dudah. Bilang-bilangan itu kada masuk hitungan 1000 itu kadinya 1000 bang, banyak artinya. Padahal kita ini mana ada sembahyang adalah sampai 10.000 rakaat adalah sembahyang. Tidak harapannya. Mana ada di sini? Adakah orang sama-sama nang 1000? Adakah 1000 rakaat? Adakah nang 1000 rakaat? Lelaki yang jaga-jaga om gagah-gagahnya adakah 1000 rakaat? Musim zaman wayah ini nih nang kau sembahyang 1000 rakaat mana? Lamun bahari orang dah serah rata-rata sembahyang ulama-ulama aulia-aulia bahari dah serah ada beribu rakaat. Lamun wayah ini dah harapan. Kadang mahawai, ayo ya siapa nang bilang ma'rifat ahli tauhid mana sembahyang, nang wajibkin bisa terakat kada sembahyang, apalagi nang sunat. Ada kan 1000 rakaat. Zaman bahari Rabiatul Adawiyah bebinian 1000 rakaat. Oh ya ini mun ada mau ada di simpang 1000 rakaat 4 tahun berdatang ya nah. Biar orang situ disarikin nang di rumah kada bapak. Asal 1000 rakaat boleh. Biar orang situ umpat bertanding ya umpat. Seribu rakaat tidak gampang ya. Rabiatul Adawiyah 1000 rakaat. Bini-bini mulai belakian sini sampai balu tetap 1000 rakaat. Jadi lagi belakian nih, batuntung banyak Mbak Isa.
Sidin besolek bepupur ya ke kita besuruh berminyak harum ditakuni sidin laki sidin wahai lakiku alaka hajatun ujar ya menakuni laki sidin alaka hajatun abahnya pian hendak memakai ulun kah adakah perlu pianan ulun tapi sudah harum sudah nih besuruh ibu pupur adakah pian hendak apa mun pian perlu ulun layani dulu pian habis itu mandi sembahyang tetap 1000 rakaat balakian balu pulang Rabiatul Adawiyah mati lagi sidin balu nah balu Mbah Rabiatul Adawiyah balu ini ada nang hendak tapi aku baik-baik kawin lan Rabiatul Adawiyah aja ahli ibadah nah hendak nih alim orangnya kadang alim juga ulama besar juga nah hendak lalu hendak melamar Rabiatul Adawiyah Ujar Rabiatul Adawiyah aja munnya anu cocok sampai ada anunya syaratnya dulu aja mbak itu bisa aja kawin kita kata bapak nah ujar nanggur ada harapannya ada harapan aja jara biasa dia ulun ada pertanyaan sebelum bila bian jawab pertanyaan ulunnya aja kawin kita kata bapak kada rugi ulun kawin lawan orang nang kawa menjawab pertanyaan orang ini berarti alim orang ini ujar ulama ini tadi kecil lagi pertanyaan bebinian ini ada siapa binian ini ada apa ilmu bebinian ini kecil aja ujar si ulama tadi ada apa binian ini ayo apa masalah pertanyaan apa fikih mana bab haid kah bab nifas kah bab apa nggak ditakunakan ujar Rabiatul Adawiyah ulun betakun nah latin kau menjawab pertanyaan ulunnya ada beberapa bila nyata jawab bagaimana aja kawin biar am situ aja ulun betakun lawan pian guru kita ini kan mati sebarataan kulu nafsin dha'iqatul maut setiap orang nah hidup mati nah ulun bertakon ulun ini kina mati husnul khatimah kah ulun mati su'ul khatimah kah apakah ulun mati kina akhir ulun kata la ilaha illallah berarti ulun husnul khatimah tapi lamun ulun mati kada mengucapkan la ilaha illallah kena diganggu oleh itu ulun pertanyaan ulun apakah ulun mati husnul khatimah apakah ulun mati su'ul khatimah ujar ulama tadi hadang dulu lah ini kada ada di kitab kada ada di kitab kada kau memastiakan kitab nenek kada ada di tauhid kan kada ada juga di fikih kada ada juga di tasawuf kada ada yang menjaminnya wani orang itu husnul khatimah atau su'ul khatimah ini nang ditakutakan orang berataan orang takutan kalau bina matinya su'ul khatimah nah, maka bila hidupnya gawiannya napa gawiannya neto kena matinya kayak itu juga kena hati-hati benar kita ini kalau bina mati rahatan gawian nang kada kakaruan ada guru semen bahari bekesah almarhum guru semen mulia ulun hadir ini jadi sidin orang anak mati ditalkinnya la ilaha illallah sekalinya menyauti ri oh kenapa jar guru nih ditalkin la ilaha illallah ri pakai ulang la ilaha illallah ri nah sampai beberapa kali ri aja terus sautannya dikiau nang bini
kesini pang dulu bini nang bini nih aku batakon dulu nah apa gawian lagi ikam nih lagi hidupnya apa guru aja laki ulun ini kada tahu majelis taklim nah kada tulak majelis taklim kada tahu kisah orang sembahyang kada kalau masjid kada kalanggar kada majelis taklim kada umpat mbana pagawiannya inyapian bila beisukan membawa itiknya itu jalan turun ke padang mengiau itik riri no bejurut itiknya menggiringi ke pahumaan baingo itik ni orang mana nih amun teh lebih yu nih banyak itik tulah kepadang bawa itik bulek dina maghrib riri masuk akan ke kandang beisukan isok imbah subuh riri membawa itik bulek pulang maghrib riri kada tahu di sumbayang kada tahu di majelis taklim kada tahu orang empat beburdahan kada tahu orang empat bayasinan kada tahu orang bemaulitan nang penting riri ini itu aja gawian ngurus itik aja diurus sekali ditahlilkan la ilaha illallah riri matal mar'u ala ma'asyaleh ya Nabi mati orang itu atas gawian nang inya hidup gitu napanya hidup riri nah matinya riri nah jadi hati-hati amun pindah kada dah ilu-ilu umpat ke majelis taklim kada umpat baudahan kada ada merah nih orang nampakan digawe gitu bisa mati rahatan nangka itu juga hati-hati jadi ujar Siti Rabiatul Adawiyah ulun mati kena kayak apa akhirnya si ulama kada apa menjawab kada wani menjamin nah apakah ikam mati husnul khotimah apa su'ul khotimah kada kau jawab aku nah saboting sudah ujar si Rabiatul Adawiyah pian kada kau menjawab satu pertanyaan yang kedua pertanyaan kedua Rabiatul Adawiyah kena orang masuk ke alam kubur kemudian di alam kubur itu ulun orang seberataan ditakuni oleh malaikat nungkar lawan nakir nah tabungkar lawan tabulangkir bila salah menjawab tabungkar tabulangkir dipukuli oleh nungkar nakir ini ujar malaikat marrabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imamuka wa man ikhwanika wa man ladhi mutta alaih pertanyaan di alam barzah oleh malaikat nungkar nakir ulun betakun lawan pian apakah ulun kawa menjawab jawaban nungkar nakir apakah ulun kada kawa menjawab ujar Rabiatul Adawiyah ujar Tuhan guru ini tunduk tinyada kawakah kada kawa cari kitabnya kada denang menjamin siapa orang yang bisa menjawab siapa orang tua ini menjamin bahwa orang itu bisa menjawab pertanyaan nungkar nakir itu tadi dua pertanyaan kada kawa dijawab oleh si orang nah hendak mangau ini Rabiatul Adawiyah. Nah yang ketiga ujar Rabiatul Adawiyah setiap orang yang sudah di alam akhirat nanti ada siratal mustaqim menyubarang siratal mustaqim wa inhum illa wariduha semuaan orang pasti melewati siratal mustaqim itu tuh ada yang selamat menyubarang siratal mustaqim ada yang kada selamat mati gugur masuk ke dalam neraka karena siratal mustaqim itu adalah jisrun di jahannam jembatan yang menyubarangi neraka jahannam bilanya gugur ke neraka jahannam apakah ulun selamat nyubarang siratal mustaqim apakah ulun gugur nyubarang siratal mustaqim ujar dijawab oleh ulama tadi kada kawa menjawab juga gong berataan pertanyaan kada kawa menjawab sebuting-buting kita terjawab ujar Rabiatul Adawiyah namun nangka itu kada jadi kawin
sudah berarti kada dengan kau menjamin aku kawin lawan ikam kada mesti husnul khatimah, kada mesti kau menjawab nongkar nangkir, kada kau menjawab barang siapa mustaqim, kada kau jawab, kada kau menjamin. Sudah baik kita berurusan menghadap Allah Subhanahu wa taala aja sudah. Itu Rabi'atul Adawiyah. Nah, jadi Rasulullah meninggali ilmu. Sayyidina Umar bin Khattab berkata, Sayyidina Umar bin Khattab berkata, ada di dalam kitab dinyatakan Sayyidina Umar bin Khattab berkata, ujar Sayyidina Umar, innar rajula la yakhruju min manzilihi wa alayhi min al-dhunub misla jabal tihama fa idza sami'a al-alim khaba wastarja'a an dhunubihi wa ansarafa ila manzilihi wa laysa alayhi dhanbun fala tufariqu majalis al-ulama fa inna Allah azza wa jalla lam yakhluq ala wajhil ardi turbatan akram min majalis al-ulama. Ujar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, apabila seorang laki-laki keluar dari tempatnya, dari rumahnya, dan dia menuju majlisnya orang alim yang melajarkan ilmu, walhal seorang laki-laki itu mempunyai dosa sebesar gunung Tihama. Gunung Tihama itu gunung yang ada di Makkah. Lamun orang tulak haji bisa atau umroh melihat tuh gunung di Makkah itu kada denang halusnya gunungnya, gunung panjang-panjang gunung batu. Kalau seorang laki-laki keluar dari rumahnya dan dia berisi dosa sebesar gunung Tihama, lalu dia tulak mendengar orang yang melajarkan ilmu, mendengar ia nasihat ulama tadi, lalu timbul rasa takut dalam hatinya, aku takut kepada Allah, aku takut mendengarkan nasihat ulama-ulama tadi, timbul rasa khauf dalam hatinya kepada Allah, wastarja'a, dan dia ingin kembali dari kejahatan dan kemaksiatannya itu untuk melakukan amal-amal soleh, kebaikan, dia ingin bertaubat dari dosa-dosanya, maka dia kembali menuju rumahnya. Walaysa alaihi dzambun, habis dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang seperti gunung Tihama tadi. Kurang ditulak ke majelis ilmu, dosanya nang kayak gunung Blumut. Di sinilah ada gunung Blumut, kayak gunung Tihama tadi. Dosanya sebesar itu. Keluar dari rumah, lalu tulak ke majelis ilmu malam-malam yang diasuh guru Sayyidul Rahman, lalu mendengar nasihat, di situ timbul rasa takut. Ya Allah, aku kayak apa gana? Lalu wastarja'a, dia ingin kembali memperbaiki dirinya, lalu ia bulik dari majelis itu, habis dosanya yang sebesar gunung Tihama tadi diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia berkat hadir di majelis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Sayyidina Umar, fala tufariqu majalisal ulama, jangan ikam pisahi majlis-majlis ilmunya yang dipimpin oleh ulama-ulama. Jangan dipisahi, jangan kada hadir lagi ikam, jangan ikam kada tulak ke majlis ilmu. Mun sudah ikam tulak, jangan baampih lagi, ikuti terus kemana aja guru Sayyidul Rahman. Majlis di sini Al Hidayah tulak, majlis di sini apanya Sayyiduna Muhammad tulak, majlis di mana lagi di Al-Kisarah, di sana apa? Al-Fiqhu Fiddin tulak. Di mana ada majelis guru tulak terus. Ada ketinggalan lagi. Ujar Imam Sayyidina Umar, fala tufariqu majalisal ulama, jangan kau pisahi, jangan kau tinggalkan lagi majelis-majelis yang diadakan oleh para ulama-ulama itu tadi. Berapa puting umpati terus hadiri terus nang setengah bulan sekali, nang sebulan sekali umpati aja di mana. Karena kita majelisnya orang alim, pian gak ada ragu-ragu lagi mengenai guru
Saifur Rahman ini dasar belajar bujur-bujur kada nang sekolah nang kada kekaruan kada dan berkhidam di majelis ulun waktu di Tarim tahun 2019 tadi ulun di Tarim itu lebih setengah bulan disewakan rumah Suga itu oleh anak murid ulun Khairani katanya di sana pas batataya lawan Masjid Al-Qisa Habib Umar tuh masjid ini dengarannya Al-Qisa Al-Qisa itu artinya yang orang dalam selimut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ashabul kisah itu. Jadi waktu itu Rasulullah menyelimuti masuk dalam selimut itu Rasulullah, Sayyidatina Fatimah dan Sayyidina Hasan Husain, Sayyidina Ali ya. Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah dan Hasan Husain diselimuti Rasulullah. Ya kisah ngarannya. Kisah pakaian diperselimuti itu. Itu kisah. Jadi apa? Itu ngarannya kisah ashabul kisah. Jadi orang-orang yang berada di dalam selimutnya Rasulullah SAW, yaitu Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Rasulullah berlima Sayyidin berselimut itu. Oh, itu orang-orang luar biasa. Nang berlima ini hebat banget. Ini batawassul mahabbah lawan nang berlima ini pian luar biasa. Mahabbah kepada Rasulullah, mahabbah kepada Sayyidina Ali dan Sayyidina Fatimah, Sayyidina Hasan dan Husain. Li khamsatun utti bihim naral lazail khatimah al-Mustafa wal Murtada wa banahuma wa Fatimah. Ujar yang mengarang kasidah nih, aku ada berisi 5 ikung orang manusia yang dengan 5 orang manusia ini aku pajahkan api neraka. Padam api neraka dengan sebab orang yang berlima ini ashabul kisah. Siapa? Al-Mustafa. Pertama Rasulullah, wal Murtada, yang kedua Ali Murtada, Sayyidina Ali. Al-Mustafa wal Murtada wa banahuma, dan anak keduanya anak Sayyidina Ali yaitu Hasan dan Husain, wa Fatimah dan Sayyidatina Fatimah. Jadi berkat nang berlima nih pajah api neraka, padam api neraka. Ada masuk neraka artinya mencintai ahlul kisah itu menyelamatkan kita dari siksa neraka. Mahabbatun Nabi wa mahabbatu Sayyidina Ali Murtada wa mahabbatu Sayyidina Hasan wa Husain wa mahabbatu Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Ini cinta lawan orang ini kada masuk neraka, selamat dari siksa neraka. Ya Rasulullah kepada sahabat, wahai sahabatku, tahukah kalian kenapa putriku itu dinamai Allah Fatimah? Yang memberikan nama itu adalah Allah Subhanahu wa taala, namanya Fatimah. Tahukah kalian? Kata sahabat, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya nang tahu, nang lebih tahu. Ulun kada tahu, wahai Rasulullah. Kami kada tahu kenapa jadi dengaran Fatimah anak Nabi. Li'anna Allah Fatamaha wa man ahabbaha minan nar. Karena kata Rasulullah, li'annaha, karena Siti Fatimah itu waman ahabbaha, dan orang yang cinta lawan Fatimah itu anakku itu Allah menjaganya Siti Fatimah dan orang yang cinta kepada Fatimah dari siksa neraka. Artinya orang yang mahabbah kepada Fatimah, zuriyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada dimakan api neraka. Asal bujur mahabbahnya, cintanya ya kan kepada zuriyat Rasulullah. Siti Fatimah itu luar biasa.
itu masjid Habib Umar Al-Kisa. Ulun dulu disewakan sunggah kamar hotel atau rumah di situ. Sekalinya bila subuh jam 3 sudah berbunyi suara Guru Saiful Rahman membaca wirid sahur jam 3. Nah, baca wirid belum azan subuh lagi. Bacaan apa-apakah dibacanya sudah ada tertibnya dari sini. Ada bukunya tuh, tertib wirid sahurnya tuh di dalam Khulasah ya, dalam Khulasah An-Nabawiyah karangan Habib Umar ada itu wirid tengah malam, wirid sahurnya situ ada jam tengah malam itu dibaca Guru Saiful Rahman jam 3 nih sampai azan subuh, azan Guru Saiful Rahman. Nah, sampai komat sembahyang berjamaah lawan Habib, sembahyang berjamaah lawan jamaah. Nah, itu ditarik. Nah, bilanya sudah sembahyang subuh tuntung, lalu berdiri bersalaman. Bersalaman lawan Habib Umar, bersalaman lawan Subhatan. Sambil baca wirid, berdiri berjalan sambil baca wirid surah Waqiah, macam-macam wirdul latif dibaca sambil berjalan tuntung, berjalan bersalaman tuntung, wirid tuntung juga. Itulah mun sembahyang di Masjid Al-Kisa Habib Umar bin Hafiz ditarik. Jadi lamun hendak bersalaman lawan Habib Umar sembahyang aja subuh di masjid sidin situ bersalaman boleh sambil baca wirid Yasin wal Quran ija waqatil waqiah wirdul latif dibaca subuh itu tadi sambil bersalaman. Berapa orang itu bersalaman berataan murid-muridnya yang sembahyang di situ bersalaman berataan. Tengah malam jam 3 sudah bangun Saiful Rahman baca wirid, memimpin wirid. Yang lain datang kena ngikuti, datang berdudi, nang tadudi datang meiringnya ingin mana wirid dibaca wirid. Itu berkhadamnya Saiful Rahman ini ditarik. Ulun menyaksikan jadi wah ulun ini luar biasa. Berartian berkhadam ini kada nyaman-nyaman berkhadam. Kada nyaman berkhadam. Itu di majelis Habib Umar. Berapa tahun beliau di situ. Nah, jadi belajarnya bujur-bujur berkhadam menuntut ilmunya. Jadi di sini untung benar isi guru nang bujur-bujur alim. Kada aliman kata jar Habib Rizik. Kalau orang alim itu mengajak murid-muridnya jamaahnya ke surga. Habib Rizik bololocok. Tetapi kalau orang nang aliman aja kada alim bujur itu mengajak muridnya dan jamaahnya ke sesurgaan encaan kada bujur. Jadi lamunnya kada alim itu membawa orang kada masuk ke surga bang. Sesurgaan encaan jadi manakah surganya? Ditulisinya surga masukkan ke situ. Ke surgaan. Tapi mun nang alim ini bawa bujur na ibadah nang bujur, ba'amaliyah bujur. Ya ka ba'am wudu ibadah nang benar hadis Rasulullah disampaikan. Semua nang bujur-bujur jadi dibaca kitab napa khuluquna kan? Khuluquna artinya akhlak kami seperti ini. Itulah akhlaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nang dibaca di majlis ini amalannya burdah salawat lawan Nabi. Jadi ujar Sayyidina Umar, "Fala tufariqu majalisal ulama." Jangan ikam pisahi majelis-majelis yang diadakan oleh ulama. Hadirin majelis ilmu. Ini majelis ini banyak guru udin ini saban guru udin ini berapa tahun sudah kekintab betul malam Rabu tulak sidin malah hari Jumat tulak kada pernah absen kecuali memang darurat benar sidin hanya absen ulun kada hadir ini ada ini darurat hadir terus hari Jumat malam Rabu kekintab sana. Oh dulu itu berapa 20 pal barang 15 kilonya tuh benar saban malam Rabu artinya saban hari Jumat jamaah nih banyak ada hadir di situ majelis ulama ini majelis sayang di mana-mana kita hadiri berataan karena
karena nang mengajar akan bujur orang alim ya, jadi punya aliman aja ulamaan itu kan membawa ke surga-surgaan, gak ada surga asli. Fa inna Allah azza wa jalla lam yakhluq ala wajhil ardi turbatan akramu min majlisil ulama. Allah Ta'ala tidak menciptakan satu pun lokasi di muka bumi ini yang lebih mulia daripada majlis ilmu. Jadi kalau tempat itu dijadikan majelis ilmu seperti malam Kamis tadi kita adakan di majelis ilmu yang di mana guru? Apa tadi ngarannya? Fiqhu fiddin, belajar agama artinya memahami, mempelajari agama. Di majelis itu berarti majelis itu adalah turbah yang akram, tanah yang paling mulia. Tidak ada Allah menciptakan satu turbah pun di muka bumi ini yang lebih mulia daripada turbah majalisil ilmi, majalisil ulama tadi. Itu tempat yang paling mulia. Jadi ini tempat, rumah ini adalah rumah yang paling mulia. Tempat ini adalah tempat yang paling mulia yang ada di muka bumi ini. Kenapa? Karena tempatnya dijadikan majelis ilmu. Jadi kalau ada lokasi belajaran ilmu di situ, itu paling mulia sudah. Kenapa? Ujar Nabi itu raudhatun min riyadil jannah. Itu adalah surga. Ada lagi yang mulia pada surga. Raudhatun min riyadil jannah. Ujar Nabi, ija marartum bi riyadil jannah farta'u. Kalau kamu melewati kebun surga, makan situ, singgah tempat itu. Lalu sahabat bertakun, "Wa mariyadul jannah ya Rasulullah?" Kebun surga yang mana? Ujar Nabi, majalisul ilmi, majalisul zikir, halaqut zikir, lingkaran orang berzikir itu seperti baca burdah, itu zikir. Dan tahlilan dan sebagainya adalah setiap kalimat yang mendapatkan pahala itu zikir. Madzikru adzikru ma yusabu liqailihi, itu definisi zikir. Setiap yang kita baca dapat pahala, berarti orang itu berzikir. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala ali Muhammad, itu berzikir. Subhanallah, itu berzikir. Astagfirullah, itu berzikir. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. Setiap kita membaca kalimat itu dapat pahala, berarti itu berzikir. Berarti majlis itu majlis zikir. Baca burdah, baca salawat, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, itu bersolawat, berzikir juga. Jar Allah, man zakaraka faqad zakarani. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, siapa menyebut nama engkau wahai Muhammad, maka sesungguhnya sama ajanya menyebut nama aku. Artinya apa? Berpahala juga. Nah, walaupun di antara zikir-zikir itu kata Rasulullah yang paling afdal adalah kalimah la ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Seabdal-abdal zikir kalimah la ilaha illallah. Namun seluruh kalimat-kalimat yang mendapatkan pahala itu adalah kalimat zikir. Definisinya masuk ke dalam kalimat apa definisi zikir. Bab burdan, bab maulidan, bayasinan, itu kalimat majelis zikir. Jadi tidak ada kata Sayyidina Umar satupun di muka bumi ini yang melebihi keafdalannya, keutamaannya, kemuliaannya daripada majelis-majelis orang yang membacakan ilmu, majelis ulama-ulama. Jadi kalau di sini di tempat ini dijadikan majelis, ini adalah turbah akramut turbah fil ardi, semulia-mulia tanah lokasi di muka bumi ini. Kalau di sana dibangun majelis, itu ada tempat yang paling mulia. Mudah-mudahan nanti higanya itu kena dibariakan orang atau ditukariakan orang, supaya jadi majelis ilmu seafdal-afdal tanah. Siapa nama nuarakan itu yang paling untung, berarti nya berisi tempat seafdal-afdal tanah.
kalau enang sugi-sugi gini nu karakan nambah duit-duit gini nu karyakan nang di yang majlis guru nih sudah ada kosong sana wah itu menyatu nyaman banaknya lega ya dan dibariakan orang kaya dan ampunnya membariakan amin dan bariakan amin bariakan juga ribu mati juga amin bapak ini untung benar kena mengisi tanah itu dibariakan situ atau nama nukariakan nah untung benar nama nukariakan majelis ilmu tidak ada ujar Sayyidina Umar bin Khattab di muka bumi ini yang paling mulia selain turbah majalisil ilmi majalisil ulama majelisnya orang alim. Nah untung bana ada nang hakun pian tadinya nyamanan menggaduh majelis ilmu jakanya kada memikirkan nang menyambung perjuangan Rasulullah so kada hakun nyaman guring betahi mata nyaman lah mau urus majelis ilmu biar guru saya Ibu Rahman nih hanya bina ulun ini juga benar sama ulun nih urus makanya ulun urus parak mati sudah bakurus, udah gampangan berpikir nang kepala di atas nih berpikir kepala di atas ini berpikir ada kapal nang ketemu berpikir nang pikir tahu nyaman aja ada juga kepala nang tahu nyaman aku kada tahu banyak pikir aja nang kepala nang saya buting ujar aku kada tahu uyo nang kepala lintuh tu uyo berjalan aku tahu nyaman aja nang saya buting la ilaha illallah. Jadi majelis ilmu ini bahagian menghidupkan majelis ilmu itu paling mulia tempat sudah. Makanya Rasulullah mengatakan raudhatun min riyadil jannah, itu kebun daripada kebun surga. Jadi ini sudah kita banyak-banyak pula kebun surga. Mudahan kita nih terkumpul di surga. Itu karena Rasulullah melihat ujar Rasulullah ini meneruskan ilmu gunung ini ya lamun ini majar banyak nang dapat ilmu Rasulullah ya kan nah berarti mutaba'ah Rasulullah banyak asalnya seikung jadi 10 jadi 10 jadi 20 jadi 30 jadi 100 jadi 200 jadi 1000 jadi 2000 nah asalnya orang kada tahu dia apa-apa akhirnya banyak pengetahuannya terhadap sunnah Rasulullah sehingga dia bisa mutaba'ah kepada Rasulullah. Bagaimana kita bisa kamal al-mutaba'ah kalau kita kada nuntut ilmunya? Warzuqna kamal al-mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya Allah ulun minta supaya ulun bisa mutaba'ah lan Rasulullah zahiran wa batinan zahir dan batin luar dalam mutaba'ah Rasulullah. Bagaimana kalau kada belajar mutaba'ah zahir wudunya bagaimana Rasulullah ini mengikuti Rasulullah sembahyangnya rukuknya bagaimana Rasulullah meletakkan tangannya di mana Rasulullah waktu takbiratul ihram bagaimana tangannya ini semua dimuat oleh ulama dicatat oleh ulama dimuat dalam kitab supaya orang bisa mengikuti sallu kama ra'aitumuni usalli sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang seakan-akan kita melihat beginilah Rasulullah sholat Rasulullah mengangkat takbir tidak melebihi telinganya dan tidak melebari daripada bahunya begitulah Rasulullah sehingga kita mengangkat takbir seperti itu seperti melihat Rasulullah sembahyang seperti itu Rasulullah ruku meletakkan telapak tangannya di lutut maka kita meletakkan juga di lutut begitulah Rasulullah sembahyang ini ada juga yang sembahyang tangannya kalandau rukunya dilandau orang ruku itu nah ulun panat berdiri ini sampai jam berapa malam guru saya berapa malam tadi ulun sampai jam 12 dia mau ada jendap malam ini kira-kira sampai jam 2 nah jam 2 ruku kan nah lintuh nah kayak ini jadi mah ada tangan ini nah itu kalau orang rokok di kita
wad'u kaffaihi fi rukbatayhi, meletakkan telapak tangannya di lintuhut. Tahu lah lintuhut? Lutut itu bahasa Indonesianya. Lintuhut itu bahasa Banjar. Ini orang Jakarta bertanggalan kan. Nah, akhirnya mandak di sini. Ini tak ke sini aja. Tak kalandau sini nak. Lawan siapa belajar? Ruku sampai ke sini. Kenapa ada orang rukunya belakang ini nak kasofah di fikih itu. Seperti papan cagatnya rata. Amunnya tak ke situ nah Bogor kada kayak papan. Apalagi mun ruku nang Allahu Akbar. Nah kayak ini aja ada rukungan. Ini yang dibahas ini manda. Ada nang limpat kalandau situ. Nang bujur Rasulullah dilintuhut. Ini nang kayak apa hendak sallu kama raaitumuni usolli. Zahirnya aja sudah luput, apalagi batinnya. Zahirnya aja sudah luput, syariatnya aja sudah luput, apalagi hakikatnya. Ya kan? Fikihnya aja sudah kada boleh. Kurang Allahu Akbar nah setinggi telinga, siapa selebar bahunya Allahu Akbar ya. Hendak mutik durian kan apa? Ada juga Allahu Akbar ya. Nah, Rasulullah di dalam kitabnya dia meletakkan tangannya fauqas surrah, di atas pada pusat, ya kan? Wa tahtas sadar, di bawah pada dada. Di bawah pada dada, di atas pada pusat. Itu Rasulullah ditulis oleh ulama nah kitab turun timuran semuaan kitab nah mutawatir begitu. Mengangkat mandak tangannya sudah ada Rasulullah contohnya, berarti kita menuruti Rasulullah. Ini pusat tangan kita sini di atas pada pusat, tangan kiri di bawah, tangan kanan di atas, itu Rasulullah sembahyangnya. Ini kata Allahu Akbar aja. Ada sini mengikuti susu. Allahu Akbar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana belajar? Kitab nang mana? Jadi mengikuti takbiratul ihram ke susu sini. Memangnya susumu mau kemana? Ada juga nang Allahu Akbar ya. Kabar sih. Memangnya burungmu mau terbang? Ke bawah aja. Allahu Akbar. Ini lawan siapa belajar? Mun lawan ulama melajari dari guru mencontohkan tulisannya ada, dipraktekkan pulang. Fauqas surrah, di atas pada pusat, wa tahtas sadar, di bawah pada susu dada. Ini nah Allahu Akbar. Nih Allahu Akbar. Sini. Rukunya kada bujur, sujudnya kada bujur. Sujudnya iya bener anjing nang belum gitu. Kada ada kayak itu. Janganlah kamu sujud seperti anjing yang berapa. Bejelapak kita kada boleh, harus diangkat. Semua itu dipraktikkan oleh ulama sesuai teori yang ada dalam kitab, yang mereka adalah bersambung melihat gurunya sampai melihat Rasulullah sahabat. Maka sallu kama raaitumuni usolli. Itu di mana pun kada belajar fikih, kada kawal. Jadi Rasulullah menjadi ilmu. Itulah pentingnya kita belajar fikih. Semuaan penting, belajar tauhid. Penting semuaan. Tadi kita belajar tauhid, hasilnya dengan Allah itu ilmu alim, tahu, kita takut kepada Allah, maksiat, karena setiap kemaksiatan dilihat diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi timbul hatinya khauf kepada Allah. Nah kalau ada seandainya tegawinya kesalah, maka dia mengharapkan ampunan Allah dan lidahnya mengucap astagfirullah, taibun ilallah,
bertaubat kepada Allah kalau memang ada tergelincir dari rel-rel yang sudah digariskan oleh Nabi Muhammad SAW dalam ajaran sunnah beliau. Nangka itu. Nah ini pentingnya majelis ilmu, penting pada majelis ilmu ini tadi, supaya sembahyang kita benar, wudu kita benar, etikat kita benar, adab batin tasawuf kita pun benar. Nah jadi kita pembanu di sini khuluquna, akhlak ini dilajari, tasawuf ini. Nah di sana belajar fikih. Nah fikih wajib juga. Di sana ada kitab tauhid pula. Di dalam kitab tauhid penting juga. Jadi majelisnya harus diikuti, harus dihadiri supaya ilmunya kita serap terus. Kada usah kita ke Hadramaut belajar lawan orang yang datang di Hadramaut, insyaallah alim aja. Guru Zaini lah, guru sekumpul nih yang kita haul nih. Sidin kada di sekolah ke Mekah belawas, tapi guru Sidin yang datang di Mekah, Sidin habiskan ilmunya di Banjar di Matapura. Guru Zaini nih alim benar, wali besar. Kenapa? Padahal di Banjar aja sini Matapura aja. Tapi guru Sidin yang datang di Mekah, guru Anang Sa'alani, muhaddisud diyar, ahli hadis, diakui oleh ulama keahlian Sidin, ahli hadis, mengajar di Masjidil Haram. Anang Sa'alani, Kampung Melayu. Begitu pulang ke Banjarmasin ke Martapura, guru Zini ngaji situ terus. Habis belajar ilmu apa semua, habis pelajaran guru Anang Sa'alani di Mekah 10 tahun disedot, diminum oleh guru Zaini. Itu mengambil cangkir-cangkir ilmu dari ulama-ulama yang datang di Mekah Bahari. Nah, guru Nasrun Tahir datang di Mekah, ahli qiraat, guru ahli baca Quran, suara Sidin bagus, qiraatnya ahli sampai qiraat asyarah, bukan qiraat sab'ah lagi, bukan qiraat 7 lagi, qiraat 10 dikuasai oleh guru Nasrun Tahir. Datang ke Matapura, guru Zaini mengaji di situ, habis seluruh ilmu qiraat itu dikuasai oleh guru Zaini, oleh guru sekumpul. Guru Seman Mulia datang di Mekah, guru Sidin, paman Sidin, Marina Sidin, habis guru Sidin, guru Seman Mulia, seluruh ilmunya disedot oleh guru Zaini. Guru Sarwani Abdan Bangil, guru Bangil, mengaji di Mekah puluhan tahun, pulang ke Banjar ke Matapura, dibelajar Sidin lawan situ sampai di Jawa di Bangil, mengaji Sidin lawan guru Sidin itu, habis ilmu guru Bangil dikumpulkan oleh guru Zaini, diambil Sidin di guru Syarwani Abdan, diambil Sidin guru Anang Sya'rani, diambil Sidin lawan guru Seman Mulia, diambil Sidin lawan guru Husin Qadri, diambil Sidin lawan guru-guru nang Sidin ada tengena, guru Salman Jalil, semuaan guru Sidin diambil Sidin, alim besar, wali besar, kada kemana-mana, di Banjar aja, di Matapura aja belajar, tapi bujur-bujur hadir mengikuti majelis ilmunya. Kalau kamu kada ke Hadramaut, kada alim, di mana aja ilmu ambil, insyaallah alim aja kita ambil aja. Jadi guru Saifur Rahman di sekian tahun di Hadramaut, di sini kita ambilin, diambil. Ulun aja pesantren minta juga guru seminggu sekali, guru ulun murid Al Hashimiyah supaya belajar juga ulun guru Saifur Rahman hadis. Nah karena supaya dapat ilmunya, jadi santrinya belajar seminggu sekali, minta diajariakan oleh guru Saifur Rahman. Majelis ilmu, Rasulullah hanya meninggali ilmu supaya zuriat Sidin selamat, supaya umat Sidin kita ini selamatan berataan. Jakanya duit nang menyelamatkan, Rasulullah ninggali duit. Cuma kada ilmu nang menyelamatkan tadi. Ilmu tadi ibadah sholat semuaan bagus. Maka
maka mudah-mudahan kita diberi paham, diberi taufik hidayah supaya kita memakmurkan majelis ilmu di zaman yang akhir ini, yang mana Islam ini datangnya dulu gharib dan nanti akan menjadi gharib pulang di penghabisannya. Nanti kalau orang kada nuntut ilmu lagi, maka seakan-akan ilmu agama itu gharib. Apa itu dong, apaan itu ya? Bingung kita melihat orang beribadah sembahyangan. Wah, ini sudah mulai tina koler beribadah. Bapak itu jadi nak kuciak-kuciakan pada orang memaulidan, ya Rabbi salli ala Muhammad Ashrafi badrin fil kaun ashraf. Orang berselawatan, nya bingung gina melihat orang pina beribadah itu bingung. Gurib, aneh, seolah-olah itu sesuatu yang asing bagi mereka. Nah, kita jangan sampai asing dengan Islam, jangan sampai asing dengan ilmu-ilmu agama ini. Jadi mudahan berataan kita dikumpulkan Allah dengan para ulama lawan guru Zaini yang kita hauli sidin ini, yang mana beliau ini luar biasa. Nah, ulun penghabisan juga mahabarakan sudah disampaikan di masjid ya, di Fikhuddin ya. Guru Zaini melajari Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Nah, itulah dibaca di sujud terakhir sembahyang, Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan. Itu ulun dapat amalan itu dari Guru Zaini waktu menghadiri majelis ta'lim sidin. Nah, jisin amalkan ini supaya dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Itu yang paling utama, dosa ibu bapak kita diampuni Allah Ta'ala. Artinya Rabbi firli wali walidayya, ya Allah ampuni dosaku dan kedua ibu bapakku. Bila dosa diampuni, surga sudah. Bila dosa diampuni, surga. Karena menghalangi kita sebab kada masuk surga karena kita berdosa. Bila sudah bersih dari surga, amal soleh kita menyebabkan masuk sudah ke dalam surga. Rabbi firli wali walidayya, ya Allah ampuni aku dan kedua ibu bapakku. Waliman dakhala baitiya mu'minan, dan bagi orang yang beriman yang masuk ke rumahku, ampuni juga ya Allah. Wal mu'minina mu'minat, dan seluruh mukminin mukminat. Nah, itu aja kenang-kenangan haulan guru ilmu sidin, amalan sidin sampai ke wadah pian berataan. Mudah-mudahan kau tak amalkan. Bila sujud terakhir sudah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi 3 kali. Hanya baca Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina ma mu'minat. Ya Allah ampuni dosa ulun, dosa ibu bapa ulun, dosa orang yang masuk ke rumah ulun, ampuni ya Allah. Dan seluruh orang beriman laki-laki bini-bini, ampuni akan dosanya ya Allah. Nah, itu amalan dari Guru Zaini sampai ke tiang ngarannya ilmunya jariyah, mengalir. Nah, sehingga apabila kita mengamalkan ilmu itu tadi, maka guru-guru yang di atas tadi dapat pahala jariyah. Itulah yang menyebabkan orang mati tapi tetap dapat transfer dari murid-muridnya yang mengambil ilmu kepadanya, sehingga walaupun dia sudah mati, dia tetap dapat pahala ibadah seolah-olah dia masih beramal di waktu hidup di dunianya. Nah, ini aja ulun sampaikan, mohon ampun maaf lamun kalawasan. Nah, insyaallah pertemuan kita akan bawa berkah, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah.